Houhgra Buduimoni Reang. Tini bung purthimbi no yak bera ye bini bsa, bsu, hayuh, sayuh, chamari, satla joto no yak bera ye bung thanngja ha. Bini praing chomo sal date tarik khe 4 tarik, 4 mas, 2023. Bo sal wo no bini rangma cho ye joto para ni brouh, bini saohbaha kla hapal, broi hapal, akhe bini takhu mkhu mma mpha, akhe hayuh sayuh chamari satla joto no yak bera ye bung khuinang ye thanngja ha. Are mi tini bung no chung joto bini mmang no naisalai ye, kau khe ye khaphang khammo bai ma tonglaipai ja ou. Hing khe bini bosi khebu, bosi 44, nougkha taldouh, bosi 40, bosi keha, nougkha taldouhma ni bosi jora wo bini praing choja ha. Akhe bung tong ye phaimo bini para kcham khebu Bombu para sei. Akhe Bombu para ni bsing yo brang se sabi phai ye Sailutu para wo tongphai ye bini bsa kla houhgra Romta mpha Mamai Pal bung tong ye tini bini rangma chonang ha. Bini nouhbrouh rao uana bkha khamlai ye, maulaipai ye naisalaima tong ja ou. Purthimbi ni maya bini thing yo gbangma snungthaima tong mi. Bung tuithe tuijul sa ye bosi gbangma bsu bsa tini hayuh sayuh no tang tui ye chámo ni jila pho phrung sa ye, tini bsu bsa joto no gyan burdi sikhiya kaham ri sa ye, houhgra kaham khe tang khe phainai. Tini houhgra Buduimoni Reang bini sahka wo chung srai srai khe ye samung kaham tangmo nuh nang ou. Are ong mi takhu rao, phai di chung pho Bru houhgra ong ye gyan kaham phrung ye chini rangma rao no kaham khe ye chung simai nai bo panda wo. Akhe bung le tini klum ksa ong yama bai khe ye phaing aisri sri yo se, 86 PM, AM wo bung phaing ni aidroih yo se bini rangma cho ye thanng ou, klum ksa maha phong ya khe ye tini yo nouh wo sudei sudei bung thoi ye thanng ha. Maha pho bini thing yo biaram tini doctor dasa paracetamol koha pho ma pai ya bai khe, khorso kroima bai khe bung baoh kaoh ye joto no yak bera ye thanng mi. Bari khe chung kha kham ye para ni brouh akhe joto no brouh bsu bsa joto pho bini saohthaih yo chung kha kham ye ma tong phi si ou. Mami hing khe tini lungto satong ye hospital nanang rao koro wo thanng ye ma tonglaimo rao phung ya mani hothat no bung baoh kaoh ye chung yak bera thanng ha. Are bini baoh ye khakchangmo kauma sa ou, bini phola sangsari ni achar yo Isor se kaham khe mja khe lasao thou. Akhe tini yo bung tongnangmo chánangmo joto rao kaham krung khe tangmo tini yo no bini rangma pho kaham khe no choung ha. Kuno bung purthimbi yo kosto sasti mungha pho mainangmo kroima bai khe ye bini rangma cho ye thanng ja ha. Abo ni baoh ye se chung bari khe sangsari ni achar dei yo pho nairuhlai ye, nangkhruhlai ye, joto pho, pho ai rilai ye, bini thing yo snungthaima chung suh ye bung tangnangmo rao naisuh ye, houhgrangmo ni tangmungma no tuithe ye tui yo tangmo no snung ye lama. Tini chung para ni brouh, bsu bsa, joto rao pho tong ou bini dei yo. Are thoi ye thanngnai houhgra Budi Kumar, Buduimoni Reang ni baoh ye khakchangmo kauma sa ou, bini phola se Isor jai khe thou. Akhe bung le mungha pho bini bai bahlai ktulai, tini mungha pho chung khna ya khe no bung bo purthimbi no yak bera ye thanngmo ni baoh ye. Akhe tini bini bsu bsa bora rasi rao pho kaham khe no tongnai hing ye joto no makchaih phi ou.